آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، إلا الله، أشهد أن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай хӀанз бӀаь зикар даьккха, вай маьл кхайкабаьраш, укх кӀира Даьла кхеле дӀабийрза вайна юкъе хинна нах ба уж. Вай мехка дуккхача дикача хӀамана Даьла хьоахавара гӀончий болаш, ханашка дукха дунен чу вайна юкъе баьха а баьха, иштта нах бар вай хьоахабаьраш. Иштта хьоахаваьр, иштта вай Назранера Зазой Башир вар. Башир дикача нахах саг вар, дукха Даьла хьоахавеш хинна саг вар, муъам хоза болаш саг вар, устаза къамаьл дувцар цӀена долаш вар. ВаллахӀи, хьаькъала юхаваьнна воацаш, ше оалаш дола хӀама, хӀанз цхьа кӀира хьалха цунца вахаш, чӀоагӀа хоза боккхийча наха леладаь хӀама хьоахадеш, иштта хьаяьккхар цо могаш воацаш. Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба. Башир цӀенагӀа вийха Ӏовена вар, карца ваьха, Дала гешт долда цох. Иштта укх тӀехьарча хана Даьла кхеле дӀавийрза вар Эльберд Евкурнаькъан. Из воккха саг, дукха ваьха вайна юкъе, дукха ха яьнна саг вар из. 100 сов шу даьннадар цун. 106 хац е 7 хац, хӀанз сона ховчох, иштта ха яьннай аьнна оалар цун. Иштта цун воша, цул воккхагӀа воша Абзо яхаш вар, кхо-диъ шу хьалха валар из, иштта дукха ваьхар из, Дала гешт долда царех. Из Эльберд Онгушта дукха турк лаьтта саг вар. Цигара боккхийча наха дувцар, ше йоаккхача хана наха шийгара халахетаргдола хӀама гуш ца доалийташ, массанена мегаш волаш, дика чакхваьлар из яхаш. ТӀаккха дукха вахаш вола саг, 100 шерал тӀехьаваьнна саг, Хьабибуллахь аьнна Дала цӀи тулл цох йоах, Далла дукха везар ва из, аьле. Дала укх дунен чу дукха дика ха яккха, дика Ӏамал хьаеш дукха ха яккха товфикъ лолда вайна. Иштта вайна юкъе вар дика волаш Сурхотара тхьамада Увайс Измаилнаькъан. Вай маьждигашка массанахьа маслахьат мел долча, Даьла хьоахавеча метте тезета воагӀаш вар из Увайс, дика саг вар Увайс. Хьо цунца мел вагӀа, цо хьадеш дола къамаьл эздий долаш, тхьовра боккхийча наьха къамаьл долаш, дика воккха саг вар из, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох. Иштта Бесаев Мухьмад дагалаьца вар вай Къурейший воша, Дала гешт цох долда, Троицкера. Иштта Марзбик воӀ вар, ЦӀечой, 105-й массив, чӀоагӀа хоза тешал дар цу зӀамсага, да, Мусас ахар шоашта ловца аьнна, цу зӀамсага даь тешал хоза тешал дар. Иштта Евлой Акинаькъан Казбана, иштта вайцига центр КамАЗе, 105-й массив, укх тӀехьара укхаза мел хинна долаш дола тезет дагалаьца, вай дакъа ламаз мел дергдола саг дагалаьца, из маьл кхайкабаьб вай царна. Дала ялсмаленца бекхам болба царна. Царна тӀехьа Дала нийсса вошал дечарех вай долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Даьла къахетамца цхьа еза хана чухьара хьаара вай даьлча, цхьаькха еза ха Дала хьаяйт вайна, уж ханаш Дала вайна хӀана ухийта, вайга дика хӀама хьа а дайта, вай ялсмала дахийта, вайх ший къахетам гучабоаккхаш, къахетам бе. Иштта езача хана ха я Ӏашура ди, укх бетта 10-лагӀа дола ди да из. Мухьаррам бетта 10-лагӀа дола ди Ӏашура ди да. Из мишта дийцало аьлча, 9-й число да из, оршот ди, хӀанз доагӀаш дола оршот ди, понедельнике, Ӏашура ди да. Амма бакъда из Ӏашура кхабар, цунах цӀаькха ди дӀатеха кхабар вай хьоаха ма даьдий из. Из кӀиран ди, оршот ди, ши ди кхаба вӀаштӀехьадаьлча, пайхамара сунната юкъе вода из. Нагахьа санна ца моге Ӏашура духьал оршот ди из цхьа ди кхаьбача. Нагахьа санна бутт хьахилар саца дале, فيستحب, суннат да, أن يصام مع يوم العاشوراء يوم التاسع مخالفة لليهود. Жугташа кхоабар из Ӏашура ди доландаь, царна хилафло яр духьа, ийслагӀдар ӀотӀатеха цунца кхабар. ХӀана? Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, юха шерага со воале, ийслагӀдар кхоабаргда аьнна хиннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Нагахьа санна бутт хьахилар тешаме, тахан ворхӀлагӀа ди да, Макка, Мадинате, массанахьа хьакхайкадеш латтар ворхӀлагӀа ди да, цунга хьежжа 10-лагӀа дола ди оршот ди хул вай. Амма бакъда бутт хьахиларгахьа хилаф ежа яле. Хилаф ежа яле, фу яхилга да, цхьачар тахан ворхӀлагӀа ди да йоах, цхьачар тахан ялхлагӀа ди да йоах, масала. Иштта аьнна, наха юкъе хилафло ежа яле, ийслагӀдари, 10-лагӀдари, 11-лагӀдари кхабар да. ХӀана? Цу Ӏашура дозалагӀа вай дӀакхувдадолаш, из дозал вайна караяргйоацаш. Нагахьа санна шеко йолча хана кхо ди кхоабаргда вай. Тешаме саца дола ха, ийслагӀдар, 10-лагӀдар кхоабаргда вай. Из Ӏашура а Дала деза даь хилар, из ди деза даь хилар диъ хӀаманца да аьнна хьоахадоад. Вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, سمى المحرم شهر الله, цхьа белгало малагӀа я, Дала, вай Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, укх мухьаррам беттагӀа Даьла бутт ба аьннад цо, йоах. Даьлага из балар Даьла бутт ба аьнна алар, укх бетти, укх деной сий долга да из. Иштта укх бетти деза хилар, укх мухьаррам чухь кхоабаш дола марха кхыча бетта кхоабаш долча мархал дукхагӀа Дала маьл луш да. Вай хьоахадар, укх чухь кхаьба дола цхьа ди 30 ди кхыча бетта чухь кхаьбача миссел маьл луш да цунна. Иштта е мухьаррам бетта чухь мишта хиннад Ӏашура ди кхабар. Тахан вайна суннат да аьнна латташ да-кх, вай дӀакхайкадаь суннат да аьнна. Амма бакъда цӀаьхха цхьа хӀама да цунах вайна ха дезаш. МалагӀа да? أن صيام يوم عاشوراء كان واجبا في أول الإسلام. Бусалба ди эггара хьалха Пайхамаро дӀакхайкадеча хана, бусалба ди дӀакхайкаде волавеннача хана Ӏашура ди кхабар парз долаш соцадаь хиннад. Важиб хиннад из. Важиб хиннад из. Мича хана важиб хиннаб из? Е мархий бутт парз бале хьалха из ди кхабар важиб да аьнна кхайкадаь хиннад Пайхамаро. Амма бакъда е мархий бутт парз деш дола Къуръан аят дессачул тӀехьагӀа, كتب عليكم الصيام яхаш дола из Къуръан аят дессачул тӀехьагӀа ер кхабар суннат долаш соцадаьд. Иштта цӀаьхха дика да укх бетта чухь дар, укх бетта марха кхаьбача шера долаш дола хьа къиношта каффарат деш, иштта дика да. Пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم, سئل عن صيام يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа марха кхабар мишта да аьнна Пайхамарга хаьттача, فقال, цо аьлар: يكفر السنة الماضية, хьалха дӀадахача хьа шера каффарат ду цо. Каффарат ду яхачун маӀан фуд? Ӏа даь долаш дола хьа къинош дӀадоах цо. ДӀадоаду цо из. Хьал мел доккха совгӀат да вайна, диззача шера долаш дола къинош дӀадоадеш ди хилар. ЦӀаьхха вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم فضل على يوم في الصيام إلا شهر رمضان ويوم عاشوراء. ليس ليوم, ден, على يوم, кхыча дийнахьа тӀехьа маьлагахьа совдалар дац хьона, في الصيام, марха кхабаргахьа, إلا شهر رمضان, мархий бутт мара кхы, ويوم عاشوراء, Ӏашура ди мара кхы маьл совбоалаш дац хьона, аьнна Пайхамаро, из Ӏашура ди мархий бутт, Рамазан бутт хьоабаьчул тӀехьагӀа хьоахадаьд из. ШоллагӀа цӀаькха Элчан хьадис да, صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة, Ӏарафат ди кхаьба саг, غفر له, цунна, سنة أمامه وسنة خلفه. Ӏарафат ди кхаьбача, тхьовра вай дӀабаха болаш бола Зуль-Хьиджат яха бетта ийслагӀа дола ди дар Ӏарафат ди. Из ди марха кхаьбача, хьалха дӀадахача шараи тӀехьа тӀадоагӀаш долча хьа шара хьа къиношта гешт деш да из, йоах. ومن صام عاشوراء, е хӀанз вай дувцаш дола Ӏашура ди кхаьба саг, غفر له سنة, дизза шара хьона Дала гешт деш, иштта ди да хьадоагӀаш дола оршот ди. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, из Ӏашура ди хьоахадеш метте. Пайхамар ше вар аьнна хьоахадаьд цо: صام يوم عاشوراء, Ӏашура ди кхоабаш вар из, أو أمر بصيامه, е из кхаба аьнна амар даь вар аьнна, иштта цӀаькха хьадис хилар Ибн Ӏаббаса дийца денад. Элчано оалаш дар аьнна, عن أبي هريرة дийцад, رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, аьнна вар: من أوسع على عياله, ший дезала паргӀато яь саг, وأهله, ший цӀен наха паргӀато яь саг, يوم عاشوراء, Ӏашура дийнахьа паргӀато цо йича, أوسع الله عليه سائر سنته, юхе дисача шара Дала паргӀато ергья цунна, йоах. Хьал цу цхьан дийнахьа хьай дезалашта, хьай цӀен наха Ӏа паргӀато йойя, Дала диззача шара паргӀато ергья хьона, йоах. Цу Ӏашура дийнахьа сагӀа даларца, ший дезалашта эшаш долча хӀамангахьа цунна цар хьашт кхоачашдерца, царна хӀама даларца, царна паргӀато ярца, моллагӀа дика хӀама цу юкъе доагӀаргда. ЦӀаькха да цу Ӏашура дийнахьа вай боккхагӀа болча Ӏаламнаха оалаш дар, Дала гешт долда царех: Ӏашура дийнахьа эзарза «قل هو الله» дийша саг. Эзарза: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد оалаш, эзарза цо из дийшача, Даьла ший къахетамца бӀарахьожаргва цунна. Хьал Дала мел хоза къахетам бу цох. Даьла ший къахетамца бӀарахьожаргва цунна, йоах. Хьал Къул хӀуваллахӀ а деш, сагӀа а ле, дика хӀама де, вӀаший къинтӀера довла, вӀаший дукха дезар совдаккха, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Цу дийнахьа Дала воашта низ лойт, воашта пайда баккха хьожаргда вай, моллагӀа дола укх бетта долаш дола ди а деза да вайна, кхаьбача дика да вайна, маьл болаш да вайна. Низ кхоачачо ийслагӀдар, иттлагӀдар кхоабаргда, кӀиран ди, оршот ди, ши ди, хӀанз доагӀаш дола кӀиран ди, оршот ди. Нагахьа санна могаш веце, духхьал оршот ди кхаьба кхаба деза цо из. Дала ший кхаба деза аьлча, кхабар деза да-кх цунна. Кхаба деза аьлча, тӀадош цунна из. Кхабар деза да цунна из. Суннат да цунна из. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، فهذا الشهر, ер вай чу долаш бола бутт, من الأشهر المحرمة عند الله, Далла гарга хьарам даь долча беттаех бутт ба ер. وفيه, укх бетта чухь, Ӏашура ди да, الذي, из ди да из, عظم الله تعالى, лакха волча Дала деза даь, доккха яь, أجر من أطاعه فيه, цу ден чухь шийна мутӀахьа хинначун йоал Дала йоккха яь йола ди да цу чу. وذلك, из хӀадар аьлча, أن ما روي عن ابن عباس, дийцар дар, رضي الله تعالى عنهما، قال, цу Ибн Ӏаббаса аьлар: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вера, المدينة, Маккара Мадинате хӀижрат даь хьавера из. فوجد اليهود, жугтий корабар цунна тӀаккха, يصومون يوم عاشوراء, дийнахьа марха кхоабаш бар уж. فسأل عن ذلك, хаьттар цо из тӀаккха. فقالوا, цу жугташа аьлар: هذا اليوم, ер ди, الذي أظهره الله عز وجل فيه موسى عليه السلام, ер фу ди да аьлча, Муса пайхамар Дала котваьккха ди да ер, وبني إسرائيل, жугтий котбаьккха ди да ер, على قوم فرعون, ФирӀавна къаман тӀехьа. فنحن, оаха, نصومه, ер ди кхоаб оаха, تعظيما له, из ди деза деш, аьнна, аьлар цар, йоах. فقال النبي, тӀаккха вай пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: نحن أولى بموسى منكم. Шул цу Мусайца толаш да тхо, аьнна, аьлар, йоах, пайхамара. فأمر بصومه, тӀаккха из кхаба аьнна амар дир цо. إنما سمي عاشوراء, цу Ӏашураах цӀи тиллай, Ӏашура аьнна, لأنه, из Ӏашура ди доландаь, عاشر الكرامات التي أكرمه الله عز وجل هذه الأمة بها, вай Дала вай элчан уммат деза даь долча 10 караматах, 10 лерхӀамах иттлагӀа бола лерхӀам ба из, из бахьан долаш Ӏашура аьннад цох, иттлагӀдар аьнна. Хьархал бола лерхӀам Дала вай уммата баь: رجب, Раджаб бутт ба, وهو شهر الله الأصم, Даьла къора бутт ба из. وإنما جعله, из Раджаб бутт баьб Дала, كرامة لهذه الأمة, вай пайхамара уммата сийле йолаш, лерхӀам болаш баьб из. وفضله, беза баьб из Дала, على سائر الشهور, кхыдолча беттаех, كفضل هذه الأمة, вай уммат деза хиларах тарра, على سائر الأمم, кхыдолча умматашта тӀехьа. الكرامة الثانية, шоллагӀа бола лерхӀам, شهر شعبان, ШаӀбан бутт ба, وفضله الله, Дала беза баьб из, على سائر الشهور, кхыдолча бетташта тӀехьа, كفضل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар веза хиларах тарра, على سائر الأنبياء, кхыболча пайхамарашта тӀехьа. والثالثة, кхоалагӀа бола лерхӀам, شهر رمضان, Рамазан бутт ба, وفضله الله, Дала беза баьб из, على سائر الشهور, кхыдолча бетташта тӀехьа, كفضل الله, Даьла вазварах тарра, على خلقه, кхыча халкъа тӀа ше веза хиларах тарра. والرابعة, биълагӀа бола лерхӀам, ليلة القدر бийса я, وهي خير من 1000 شهر, 1000 беттал дикагӀа йола бийса я из. والخامسة, пхелагӀа бола лерхӀам, يوم الفطر, марха досташ дола Ӏийд да. وهو يوم الجزاء الأوفى, бизза болаш бола, Дала бекхам луш бола ди да из. والسادسة, ялхлагӀа бола лерхӀам, أيام العشر, 10 ди да гӀурбан бетта. وهي أيام ذكر الله تعالى, лакха хинна вола Даьла хьехаду денош да уж. والسابعة, ворхӀлагӀа бола лерхӀам, يوم عرفة ди да, وصومه, из ди кхабар, كفارة سنتين, хьалхарча а тӀехьарча шин шера мел долча къиношта каффарат хулаш да из. والثامنة, бархӀлагӀа бола лерхӀам, يوم النحر, гӀурбан урс хьокхаш дола ди да из. وهو يوم القربان, Далла гарга вугаш дола ди да из, гӀурбаш дола ди да из. والتاسعة, ийслагӀа бола лерхӀам, يوم الجمعة, пӀаьраска ди да, وهو سيد الأيام, деной аьла да из. والعاشرة, иттлагӀа бола лерхӀам, يوم عاشوراء ди да из, وصومه, из кхабар, كفارة سنة, бӀарчча шера долаш долча къиношта каффарат деш да из. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош дагадоагӀаш хила деза вай, пайхамара даь долаш дола амар лорадеш хила деза вай. Ибн Ӏаббаса дийцад, رضي الله تعالى عنهما، أنه صام رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро يوم عاشوراء ди кхаьбар цо. وأمر بصيامه, из кхаба аьлар цо. قالوا, тӀаккха пайхамара асхьабаша аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, تعظمه اليهود والنصارى, деза ма дой из ди, тхога кхаба ма яхий Ӏа из, аьлча, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: إذا كان العام المقبل, тӀадоагӀа шу хьахилча, إن شاء الله تعالى, лакха волча Дала аьнна дале, صمنا يوم التاسع, ийслагӀа дар кхоабаргда вай, аьлар цо. فلم يأت العام المقبل, тӀадоагӀа шу хьа а данзар, حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀакхалхар из тӀадоагӀа шу хьадалалехь. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.